Дьэ кэлин чаайда. Сидоровтар дьиэлэрин эдэр тыа ыала программанан туттубуттар. Икки мэндиэмэннээх тупсаҕай тутууну ааспыт сылга малааһыннаабыттара. Онон дьиэ иһигэр билигин да мас дыргыл сыта кэлэр. Аныгы кэм сиэринэн Розалиялаах Дмитрий дьиэлэрин толору хааччыллыылаах оҥорбуттар. Итии тымныы уум кэлэ турар. Адьаҕа үчүгэй, мунарга тараанарга. Бу курдук туалетын бу эмиэ үлэҕэ киирэн турар. Бу манна бу бэйэтэ уулаах. Манна тымныы уоттар. Бу эриэсэтэн манан кэлэ сразу иннэ сиэпчикпэр бу манна 2 метр ыраах тэйискитэр. Онтон быйыл тупсарыы сылыгар сөп түбэһиннэрэн толору хааччыллыыны оҥотторууга диэн анаан кыра бырыһыаннаах кредит көрүллэр. Манна анаан республикаҕа биэһин мөлүйүөн тыырыллыбыт, ол аата быһа холуйан 320 ыал туһаныан сөп. Биир ыалга төһө үп-харчы баранарый? Сыаната буоллаҕына, основном бу благоустройство оҥорго туохтан таххар. Стандартный холобур пакет диэн баар буолааччы тэрилтэлэргэ. То есть онно буоллаҕына унитаз, раковина, душевой кабина киирээччи сөп. Холобур ол оннуктаах оҥоһуллар буоллаҕына септигин иин барытын оҥорор буоллаххына, ортотунан 130-тан 105 тыһыынча дылы сыаната буолар. Онтон быйылгы сыл сүрүн программата олорор сири тупсарыы. Манна көрүллэр үп 405 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэҕэ. Инники сылларга оҥоһуллубут үлэ ороскуотун төннөрөр буоллахтарына, быйыл былааҥҥа турар тупсарыыга аныахтара. Онно бүгүн күҥҥэ 290 сайаапка киирдэ. Ол онтон конкурсная комиссия талаан 209 сайаапка буолла. Олорор сири тупсарыы программата түөрт бөлөҕүнэн барар, оройуон кииннэрэ көмө харчыга муҥутуура 8 мөлүйүөҥҥэ тиксиэхтэрэ, куорат тииптээх бөһүөлэктэргэ 6 мөлүйүөн уонна тыа нэһилиэктэрэ. Билигин хамыыһыйа сүүмэрдэммит сайаапкалары сыныйан көрөр итиэннэ хас биирдиилэригэр баал туруорар. Бу түмүгүнэн 100 үрдүк сыаналаах нэһилиэк 4,5 мөлүйүөн субсидияны ылыаҕа, түмүк муус устар 8 күнүгэр тахсыаҕа. Мария Дмитриева, Максим Бурцев, Вести.